hantunya. Anak-anak lihat burung hantu ya. Ini anak-anak lihat burung hantu. Lucu ya burung hantunya ya. Kasihan deh burung hantunya. Sendirian dia. Iya, nggak punya dua-duanya. Oh iya. Nggak ada. Teman-temanmu kasih tahu ada burung hantu, bilang. Jangan rame-rame, jangan rame-rame. Jangan pakai kuda. Burung hantu. Iya, mana burung hantunya? Itu. Jangan digoyang, jangan digoyang. Dalam, lihat burung hantu.